Alhamdulillahirrabbilalamin. Yang ingin kami gariskan dulu, karena ini pertama kali saya ngaos setelah masa pandemi corona yang bahkan belum berakhir. Tapi ini orang ngaji malah mati sebelum mati nih, triose para ulama. Hidup kok tanpa ngaji nih berarti mati sebelum mati. Wis ora tambah ngilmu, ora tambah bener ngibadahe, keisine gur diwedeni mati, tak kudune diwedeni mati lah diakai ngibadahe dan lain sebagainya. Bila Bapak Ibu yang kula hormati dan kawan-kawan anak muda yang kami banggakan, sekarang ini zamannya sudah mendekati zaman akhir yang prinsip-prinsip yang salah kemudian diangkat ke permukaan sampai mengalahkan prinsip-prinsip yang betul. Kebiasaan-kebiasaan yang salah goro-goro wis dadi kebiasaan dianggap bener, sesuatu yang bener goro-goro dereng terbiasa dianggap salah. Contohlah babakan kurban. Kurban diiwingi lah, di tahun ini kita berada pada musim yang berbeda. Pada masa pandemi corona, kan musim yang berbeda. Dan saya takjub, saya ajaib, saya heran, kebiasaan-kebiasaan yang sudah berpuluh-puluh tahun dilaksanakan, gara-gara ada corona, kebiasaan tersebut bisa dan mau untuk dirubah untuk memenuhi standar kesehatan. Kalau jenengan biasanya nalikone kurban, nate mboten nganggo masker, mangkat ning nggon penyembelihan kurban. Mboten nate, nggih apa nganggo masker, diloroi karo wong malah. Sakniki justru sing ora nganggo masker diseneni karo wong, ayo masker dienggo. Bahkan demi tengah hidayah kita itu kompak. Tawakal Allah ora nganggo masker kita. Malah enten saka Dinas Kesehatan Sukoharjo bagi masker gratis. Gandeng gratis dienggo. Maka makan yang paling enak niku makan yang gratis. Masker yang paling aman niku masker yang gratis, sing rasa dadak bayar ngoten niku. Gandeng gratis dienggo. Kebiasaan berpuluh-puluh tahun menyembelih orang tahu nganggo masker, goro-goro memenuhi standar protokol kesehatan, gelem berubah menjadi memakai masker. Sebelum ada pandemi Covid kita kumpul sak-sake, arep gandeng supaya arep jejer sinten mawon kita enjoy. Ketika ada Covid jejer ndelok-ndelok nek kira-kira ora kenal tenan emoh daripada engko ketularan Covid. Kita mau untuk merubah kebiasaan kita, sing kumpul terus, sing deket-deketan terus, berubah menjadi agak jarak. Itu kita bisa merubah, gara-gara alasan standar protokol kesehatan. Yang dulu sebelum ada corona, kemudian kita bagi kupon, akhirnya orang-orang datang, berkumpul jadi satu, biuk jadi satu, antri padat untuk mendapatkan daging satu-satu. Sekarang kebiasaan tersebut yang sudah berpuluh-puluh tahun kita rubah untuk memenuhi protokol kesehatan. Saat ini genti, panitia ngalah, panitia kesel sithik ora popo, datang ke rumahnya orang-orang untuk memberikan daging. Ben ora kumpul, ben memenuhi standar kesehatan. Pertanyaan kula adalah, jenengan langkung wedi pundi corona kali sing gawe corona? Pertanyaan kula dumateng panitia korban yang mendengarkan ceramah saya dimanapun panjenengan berada, goro-goro alasan standar kesehatan, kebiasaan yang sudah panjenengan lakukan selama berpuluh-puluh tahun bisa dan mau jenengan rubah. Kenapa untuk memenuhi standar syariat jenengan kok angele ra umum untuk merubah kebiasaan? Nah ya, nggih tentang daerah kita. Untuk memenuhi standar ben ora kena corona mawon, jenengan dikon jaga jarak siap. Semua petugas nganggo masker siap. Semua petugas cuci tangan siap. Kemudian ojo diceluk wonge sing menerima, kita yang datang ke tempat rumahnya biar tidak terjadi kerumunan, biar terjadi physical distancing. Kita manut, oke, siap kita laksanakan. Kenapa ketika syariat yang meminta niki ora sah, ayo dirubah kebiasaane. Niki ora sah, ayo dirubah kebiasaane. Kenapa kok kemudian alasannya angel Gus, kanggo masker luwih angel. Bendino nganggo masker niku plepek teng irung kok. Mula barang
Nganggo masker ya nek pas kelingan tok. Liyane ya kula selawati ngoten. Plepek. Itu enggak nyaman tapi demi memenuhi standar kita laksanakan. Mau merubah kebiasaan. Sehingga dibuatkan istilah oleh pemerintah new normal. Kebiasaan yang baru loh. 20 tahun kita terbiasa melakukan sesuatu ini dirubah gara-gara ada corona. Siap kok. Kenapa ketika panjenengan tahu ilmunya. Tahu bahwa ini enggak sah. Yang sah begini. Solusinya begini. Kenapa itu sangat sulit untuk dirubah. Nopo meleh kok sing kemudian enggak mau tahu. Niki langkung parah meleh. Ciri khasnya nopo? Ciri khasnya menawi kula jamaah, kula geleme teko nek pas selawatan. Bar selawatan, wah aku ngomong ilmu, aku pilih mulih. Niku ciri khas anak muda yang saya kritik. Kita pernah mendengarkan dawuh guru kita Maulana Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Sholawat adalah media untuk mengenalkan umat kepada Allah dan Rasulullah. Endingnya apa? Tujuan yang diharapkan apa? Tujuan yang diharapkan adalah panjenengan kenal kiai, panjenengan kenal habaib, panjenengan kenal ahlu sunnah, kemudian panjenengan lanjutkan langkahnya dengan mempelajari ilmu-ilmu agama sehingga dadosake sing awal mulane ibadah ora bener dadi bener. Ini yang harus kita gembar-gemborkan di media-media kita, di majlis-majlis kita. Yang NU silakan dikampanyekan di NU-nya. Yang Ahbabul Mustafa silakan dikampanyekan di Ahbabul Mustafanya. Yang Alhidayah ayo dikampanyekan di Alhidayahnya. Bahwa ending yang diharapkan oleh guru-guru kita adalah kita bertambah kapasitas ilmu kita. Maka setelah kita datang ke pengajian akbar, hati kita sudah tersangkut dengan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Apa langkah selanjutnya? Pelajari babakan istinja. Wis bener belum leh kita istinja. Pelajari babakan wudu. Wis bener urung leh kita wudu. Pelajari babakan sholat. Pelajari fikih. Pelajari akidah dan lain sebagainya. Takutnya nek cuman bergerak. Cuman sekedar happy-happy. Cuman sekedar meriah. Ilmunya jadi ditinggal. Dan ketika ilmu ditinggal, tidak bisa beda mana yang benar dan mana yang salah. Sekitar 3-4 tahun yang lalu, kami pernah menge-share sebuah kapturan WA, yang itu kemudian ditanggapi langsung oleh Ketua Syekh Hermania Pusat, Gus Miftahud Duha. Itu karena di Facebook kami menemukan fanpage yang kemudian mengatasnamakan Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Bukan pecinta. Pecinta Habib saya kan, oh ini dudu Habib saya, gor pecinta. Muhibbin Habib saya ini gor muhibbinya. Betul-betul mengatasnamakan Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Kemudian fotonya nggih fotonipun Habib Syekh dan kata-katanya itu kata-kata Habib Syekh. Ayo saya menghimbau kepada seluruh serman. Betul-betul kata-kata digawe seakan-akan itu Habib Syekh. Nek postingannya genai sih rada ora apa-apa. Gitu tak delok followernya orang yang mengikuti fanpage tersebut 80.000. Wih kayak wong kabeh. Tak delok ya wong kabeh kata gak ono sing demit apa jin gak ono. Wong kabeh 80.000 niku. Dan kemudian ada beberapa postingan yang kemudian mengkhawatirkan, di antara salah satunya adalah nge-share tulisan yang itu menceritakan tentang fadilah tahajud. Di mana menyebutkan sebuah hadis bahwa inna rabbakallaha ta'ala. Sesungguhnya Tuhan kamu yaitu Allah Subhanahu wa taala yanzilu ila sama'id dun'a, ila sama'id dunya. Betul-betul turun di langit dunia. Di sepertiga malam yang terakhir. Kemudian dia memberikan penjelasan, mbuh kopas, mbuh tulisannya dewi, soalnya nggak ada keterangannya. Kemudian diberikan keterangan bahwa di sini yang turun bukan sekedar rahmat Allah, yang turun bukan sekedar ampunan Allah, tapi yang turun adalah zat Allahnya. Yang turun adalah Allahnya. Ini sangat berbahaya. Ini namanya akidah mujassimah. Akidah apa Pak? Mujassimah, menjasmanikan Allah yang dipelopori oleh teman-teman kita Wahabi. Menyerupakan Allah dengan makhluk yang dipelopori oleh teman-teman kita Wahabi. Ini bukan akidah Ahlussunnah. Dan saya hakul yakin, orang mungkin Ki Habib saya seperti itu. Ayo betul, saya kaptur,
Kemudian saya kirimkan kepada putra beliau, Habib Umar ibn Habibana Syekh. Habib A. Habib di dalam Ahmad Rifai Al-Hidayah bla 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 bla. Dia pastikan begini. Kemudian sama beliau di-share di grup keluarga. Akhirnya Habib Syekh tahu, perso. Kemudian kata Habib Umar, bukan Mas Ari. Niku saya pastikan bukan Habib Syekh. Habib Syekh hanya punya satu akun Instagram, Syekh Assegaf, itu pun kadang yang megang Bagir. Ya, kata Habib Umar, itu pun kadang yang megang Said Bagir. Kemudian yang di Facebook itu bukan Habib Syekh dan itu memang salah fatal. Akhirnya kemudian Gus Duha, kata Syarmani yang bikin tulisan. Yang ini menunjukkan bahwa kalau kita tidak waspada, ojo-ojo kita tertipu lagi. Habib Syekhnya yakin betul, tapi ini loh. Saya mungkin cinta beliau, saya bikin fanpage, delalah saya nyengapunten, nge-share-nya ngawur-ngawuran. Wes artikel saking pun dimawon kulo share, orang awam kan enggak tahu. Dikira ini bagus bahwa isinya adalah ayo kita tahajud, tapi di situ diselipi oleh Wahabi. Allah turun ke langit dunia, Allah turun, yang turun adalah Allahnya, akidah Wahabi. Akidah Ahlus Sunnah, Allah tidak bertempat dan tidak butuh kepada tempat. Menawi sering kula bahas. Menawi Allah diarani teng langit, pertanyaan kula sing nyiptakno langit sinten berarti? Sing nyiptakno langit niku Allah napa sanese Allah? Allah. Lah sakderenge Allah nyiptakno langit terus Allah teng pundi? Niku lak pertanyaan sing Wahabi mboten saged jawab. Allah manggon, pertanyaan kula, lah panggonan niku sing nyiptakno sinten? Gusti Allah. Lah saderenge Allah nyiptakno panggonan terus Allah teng pundi? Mboten nanten jawabane. Dan niki dalil sudah kita share sekali. Banyak sekali. Sehingga yang ingin saya jadikan poin khusus adalah ayo terutama kita anak-anak majelis menika, ya terutama bapak-bapak majelis, ibu-ibu majelis, bahwa sholawat media. Dikir berjamaah media. Nopo-nopo media. Tujuan endingnya adalah kita diarahkan oleh para habaib dan kiai kita untuk menjadi pribadi yang kualitasnya meningkat dari segi ilmu fikih terutama dan dari segi ilmu akidah. Nah sehingga betul-betul kami tekankan, alhamdulillah sekarang kita Ahlus Sunnah sudah semakin besar berkat perjuangan para guru-guru kita. Tinggal kemudian kita terutama sing nom-nom nih, sing durung telat leh sinau. Sing sepuh-sepuh niku Pak Yanto, kawan-kawan niku lak ya wis pokoke sing penting diniati sinau. Perkara kok tekan ngomah lali yo ndelalah. Nang omah yo mikir utang barang, nang omah yo mikir napa yo lali yo ora apa-apa. Tapi ini terutama anak-anak muda, ayo cari tempat-tempat belajar. Guru-guru kita sudah buka banyak madrasah. Sing jenengan pagi anak sing sekolah, anak sing kuliah, gak ada maghrib kan longgar. Ayo datang ke tempatnya guru-guru kita. Pemenang pas wayah corona ngeten iki kan do libur durang ngopo-ngopo. Kayak tugas orang garap kok saking mumete. Kayak tugas orang garap kon buka YouTube orang garap. Akhirnya ya klontang antung teng omah. Ayo ngaji ning gone para kiai-kiai kita. Di Muhammad bin Husain sudah membuat madrasah Sunnah Salafiyah. Pada maghrib ngajinya kan waktu longgar. Ayo didorong anak-anak kita ke sana. Jadi selalu meningkat dari segi ilmu dan akidah. Nah, sehingga kami kula kali buya kemudian didhawuhi wis pokok engko nek ngaji ning masjid ngaose babagan fikih, kemudian menawi ngaos teng pondok mengke babagan akidah. Kebetulan kami kemarin membuat risalah akidah yang kemudian ada poin-poin penting terkait dengan Ahlus Sunnah, juga terkait dengan NU sebagai wadah Ahlus Sunnah yang ada di Indonesia, dan kemudian juga terkait tentang akidah-akidah yang ada di Solo Raya ini. Kemarin sudah kita buat risalahnya, nanti akan kita bahas satu persatu tentang identitas dan ciri dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah sekarang insya Allah kita akan ngaji babakan fikih. Kemarin sudah toharoh sudah selesai, sekarang kita masuk ke dalam bab sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Sholat menika definisi ini pun ada dua. Yang pertama secara bahasa, yang kedua secara istilah. Ta'rifus sholati lugotan. Sholat secara bahasa maknanipun adalah ad-du'a'u doa bi khair dengan kebaikan. Niku arti dari sholat. Maka dengan mengucapkan sesuatu yang isinya adalah doa, itu juga dinamakan sholat.
Allahumma sholli. Wah, kok sholatan? Kan jenengan ora sholat. Sholat nari ya. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tuna'alu bihil ragaibu. Kesuwen. Husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli manumin. Niki rata-rata nek jenengan niku apal nek dilaguke, nek ora dilaguk nek ora apal. Niku biasanipun ngoten rata-rata. Dan niku kenapa Gus kok sholawat kok kata-katanya sama kayak salat? Karena memang akar katanya sama dan bahkan fiilnya sama, bahasa Arabnya sama. Sholla yusolli sholatan. Fiil amarnya sholli. Sholli niku bisa bermakna sholatlah, juga bisa bermakna kirimkanlah sholawat. Sholla bisa bermakna sudah sholat, bisa bermakna sudah bersolawat. Yusolli bisa bermakna sedang sholat, yusolli bisa bermakna sedang bersolawat. As-salatu wassalamu alaik. Sami dengan menggunakan kata-kata sholat. Sehingga kata-kata sholat dari segi bahasa artinya adalah doa. Panjenengan menyuwunkan kepada Allah supaya Allah memberikan guyuran kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW, itu juga namanya sholat. Sehingga kata-katanya sama. Allahumma sholli. Ya Allah berikanlah sholawat. Kalau matur teng Mas Didi sholli, Mas Didi sholatlah juga sama. Sehingga kalau baleni sholat secara bahasa bermakna doa. Apapun yang panjenengan ucapkan kok isinya doa juga bisa disebut sebagai sholat. Kemudian kalau secara bahasa bagaimana? Secara istilah bagaimana? Secara syariat. Secara syariat sholat adalah aqwalun, kumpulan perkataan, kumpulan bacaan. Wa af'alun, kumpulan perbuatan. Muftatahatun, kang dimulai bit takbiri dengan takbir. Wa muhtatamatun, dan diakhiri bit taslimi dengan menggunakan salam. Goliban itu tadi definisi secara umum. Mula baleni, definisi secara umum istilah sholat adalah sekumpulan bacaan sekaligus perbuatan yang diawali dari nopo? Dari takbiratul ihram diakhiri sampai salam. Dengan aturan-aturan tertentu itu namanya sholat. Poin yang pertama yang perlu kami bahas adalah kata Nabi Muhammad SAW, "Shollu." Panjenengan semua sholatlah. Kama ra'aitumuni usolli, sebagaimana panjenengan melihat saya sholat. Pertanyaanipun, Kanjeng Nabi mengatakan, Pak, jenengan sholat podo kalih nek jenengan maca hadis nggih. Atau Kanjeng Nabi bersabda, panjenengan sholat seperti saya sholat. Yang benar nomor 1 atau nomor 2, Pak? Nomor 1 atau nomor 2? Kalau baleni. Kanjeng Nabi ngendika jenengan nek salat niruwa mempero padha nek jenengan maos teng hadis, atau Kanjeng Nabi bersabda salatlah sebagaimana kalian melihat aku salat. Sing bener yang nomor 1 atau yang nomor 2 hadisnya? Yang nomor 2. Berarti kata Kanjeng Nabi Muhammad, ayo Mas Putut jenengan nek salat maca hadis, enggak begitu. Tapi kata Kanjeng Nabi, Mas Putut jenengan nek salat niruwo sama seperti jenengan melihat saya sholat. Pertanyaannya, Mas Putut napa nate mirsani Kanjeng Nabi sholate pripun? Enten videonya apa pripun? Teng YouTube enten Kanjeng Nabi sholate pripun? Maka sebenarnya tata cara sholat ala Rasulullah niku nek teng cara fikih klentu bahasane niku. Kula baleni tata cara sholat ala Rasulullah. Kok sing damel Ahmad Rifai wong saiki niku asline bahasa sing lain. Sebab menapa?
Ahmad Rifai kok nerangke bagaimana Kanjeng Nabi sholat. Ahmad Rifai ngertinya sekondi. Mirsani langsung mboten. Mirengke langsung wacanane Kanjeng Nabi nggih. Mboten. Terus ngertinya sekondi kan mboten saged. Padahal dawuhe Kanjeng Nabi jenengan sholat padha leh jenengan mirsani kula sholat. Maka pertanyaane, sinten sing ketika itu mirsani Kanjeng Nabi sholat? Sinten? Sahabat. Jenengan mirsani sahabat sholat? Mboten, didukke melih. Berarti sinten sing mirsani sahabat sholat? Tabi'in. Dukke melih, sinten sing mirsani tabi'in sholat? Tabi'ut tabi'in. Dukke melih, sinten sing mirsani tabi'ut tabi'in sholat? Ulama sampai kepada guru kita, sampai kepada kita. Sehingga dari hadis ini merupakan petunjuk adanya sanad untuk kita sholat. Jenengan sholat niru guru. Yang gurunya niru gurunya sholat. Yang gurunya niru gurunya sholat. Yang gurunya niru gurunya sholat. Sambung sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita kalau sudah punya guru niku Pak, sak maca Fatihah jenengan diajari. Misalnya pengen maca cepet, aku pengen ngimami traweh ning Solo Baru. Iki tak gawe 20 rakaat, tapi picarane luwih cepet daripada sing 8. Anu ngoten. Ilmu ngebut tapi sah pripun? Maca Fatihah satu nafas sah enggak? Sah. Tapi yang penting nek pas ayate mandek nek jenengan maca terus kudu urip harokate. Biasane kan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Niku nek maca santai. Sakniki nek diwaca satu nafas boleh enggak Gus? Boleh. Tapi menawi teng akhir ayat sing biasane jenengan waca mati kudu diuripke harokate. Sebab napa? Sebab niku asline harokate urip. Lah kok diwaca sukun ngopo Gus? Lah jenengan mandek. Sehingga nek diwaca lanjut harus hidup harokatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nek carane begitu Fatihah sah dan salatnya sah. Tapi nek enten imam sing goblal gabrul pokoke gaco cepet pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Mboten sah. Sebab napa? Sebab di situ nek jenengan waca sukun kudu mandek per ayat. Nek diwaca lanjut kudu urip harokate di akhir. Niki ada yang ngajari jenengan penak. Oh nek misalnya pengen Fatihah dipotong menjadi 2 atau 3 bagian. Gimana caranya motong? Diajari oleh para kiai kita. Di antara kami mendapatkan ijazah dari Syekhina Kiai Maimun Zubair. Itu beliau mengajarkan kepada murid-muridnya nek motong per jumlah, per tema. Fatihah ini kalau dibagi beberapa tema. Ada pujian, ada permintaan. Ya harus dibagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mandek. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Mandek. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Mandek. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Diwaca tanpa mandek. Niki ada ijazahnya. Terus mengke enten anu Gus mandeke kakean dibagi 2, ada lagi ijazahnya. Sehingga betul-betul kalau kita punya guru enak sekali. Ini poin yang nomor 2. Sebab apa? Sebab dawuh Kanjeng Nabi, sholatlah sebagaimana kalian melihat aku sholat. Berarti seakan-akan untuk orang yang tidak melihat aku sholat, lihatlah bagaimana sholatnya orang yang pernah melihat saya. Ngoten maksudnya hadis Kanjeng Nabi. Jadi para ulama memberikan penjelasan, berarti maksud hadis Kanjeng Nabi adalah jenengan mang pados guru, sing gurune niku duwe guru, gurune duwe guru yang ujungnya adalah sahabat nate mirsani salat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ning Indonesia gampang derek madhab Imam Syafi'i, sebab Imam Syafi'i sampun nulis tata cara salat ala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Poin yang pertama. Poin yang kedua, sholat wau dimulai saking napa Pak? Dimulai saking gerakan napa? Takbir. Diakhiri dari gerakan salam.
Sehingga yang dimaksud Kanjeng Nabi jenengan nek salat mang memper kali salat kula. Apa? Yaitu dari mulai takbir sampai salam. Sebelum takbir tidak ada aturan khusus yang bersifat wajib dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW, tidak ada. Setelah salam juga tidak ada aturan khusus yang sifatnya wajib dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW, mboten wonten. Sehingga kok kula nasionalisme saya ada di dalam hati. Saya setiap mau sholat 5 kali sehari maca Pancasila. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kesari apal dah nasionalisme dah. Oh no ya. Ini bulan Agustus, bulan kemerdekaan, misalnya ngono, enten wong sing ngono banget. Diwaca Pancasila saurunge takbir. Pancasila, oh sampai yang 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Allahu Akbar. Sah mboten salate? Sah. Wes, berampung salam maca UD 45. Nasionalisme kok iki. Saya kelak zamannya ngono titik nasionalisme. Boleh enggak? Boleh. Jadi jangankan kok maca usoli ngoten maksud kula. Jangankan kok sakderenge takbir jenengan maca usoli. Wong maca napa mawon bahkan nyuwun ngapunten misuh niku lho. Angger saurunge takbir sah. Kecuali kok jenengan takbir maca Fatihah amin was. Nah, minta terus rapi nak teng masjid soal iki. Amin misuh jebret niku batal. Tapi nek misuwe sakderenge salat niki contoh elek nggih. Tapi niki apa gambaran mawon niku mawon pikantuk. Napa meneh kok sakderenge salat gon ngucap usolli fardhus subhi. Sakwise salat jenengan ajeng napa mawon monggo. Napa meneh kok bar salat ajeng dzikiran nanggung afdal. Sehingga teman-teman terutama anak-anak muda saya tekankan, nek teman-teman paham alur berpikir ini ngadepi doa Ahlussunnah gampang kok. Ayo usolli iki tak tekoni Mas. Salat iki apa? Kan ngono. Aku ndek iki tahu ngaji. Salat itu adalah perbuatan dan ucapan rangkaian yang dimulai dari takbir diakhiri dengan salam. Berarti nek saurunge takbir meh ngopo wae iki entuk. Ngoten jawabane iki. Niku poin yang kedua. Poin yang ketiga adalah walaupun definisi salat adalah kumpulan ucapan dan kumpulan perbuatan, tapi ada beberapa kasus sing niku salat gur ucapan tanpa enek perbuatan, juga ada perbuatan tapi tanpa ucapan, bahkan ada salat yora ngucap yora ubah. Hiteng fikih niku nyenenge tenan. Salat niku lak definisine jenengan ngomong kalian jenengan obah. Obahe napa? Obahe takbir, rukuk, iktidal, sujud niku wajib. Kemudian napa lisane napa? Ngucap takbir, ngucap Fatihah niku lak berarti wajib. Berarti kumpulan perbuatan dan kumpulan ucapan. Sakniki wonten niku nggih jenenge salat, tapi gor ucapan tok gak enek perbuatane. Napa contone, Pak? Saged ngangen-angen mboten? Niki salat tapi isine gor ucapan tok gak enek perbuatane. Jadi gor ngejejrek ngeten niki tak pun sah. Napa niku? Napa? Apa? Napa? Enten sing jawab mau? Napa? Akwalan, enten ada kalanya salat niku isine gor omong tok, ngucap tok, bacaan tok. La af'alan, tidak ada perbuatan sama sekali. Napa? Kasolatil janazati, kaya salat jenazah. Enten wong salat jenazah ngadeg ngejejeg tok. Gor ngucap Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Tangane ngeten iki meneng. Ngucap Al-Fatihah. Bahan niku Allahu Akbar ngucap sholawat. Allahu Akbar ngucap Allahumma gfirlahu warhamhu sak piturutanipun. Allahu Akbar Allahumma la tahmilna. Kemudian assalamualaikum, assalamualaikum. Ngejejeg awake meneng, tangane meneng, sirahe meneng ora oleh. Sah mboten salat jenazah? Sah mboten salat jenazah? Sah. Sebab napa? Sebab tangane obah takbir hukumnya napa? Sunnah sing wajib bacaane. Tangane obah niku hukumnya naming sunnah.
Jadi takbir jenengan obah 4 kali, tangannya obah niku hukumnya sunnah. Ketika salam, kepala menoleh ke kanan ke kiri, hukumnya juga sunnah. Sehingga nek wong sing salate model ngoten niku ora obah blas, sah mboten salate? Sah. Yo nggih to, dipeti-petikan mengke kalih putrane nggih. Nggih sing cah nonom karo koncone. Ayo. Enek salat sing ngomong tok ora obah, tur sah. Salat apa niku? Salat jenazah sing kurang gawean. Jadi sholat ora ubah blas dan itu sah. Jadi jangan dipahami yang kita lakukan itu semuanya wajib mboten. Jadi wingi lak nembe sholat Idul Adha. Yang paling sunnah dalam sholat Id adalah total rakaat pertama 8. Rakaat pertama pinten? Lho Gus, lah kok terus wong-wong niku 7? Nggih. 8 niku total. 1 adalah takbiratul ihram ditambah 7 takbir sunnah. Di antara takbir sunnah niki sunnah jenengan ngucap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan kadang kula niku nate niteni kula beberapa salat Id niku enten imam sing takbire ping 6 tok. Apa ping 7 berarti kan 1 plus tambah 6. Sah mboten Gus? Sah tapi kurang sunnah. Yang paling sunnah adalah 1 takbiratul ihram niki takbir wajib ditambah 7 takbir sunnah. Berarti total rakaat pertama takbirnya pinten? 8. Rakaat kedua paling sempurna total takbirnya 6. Kok saged 6 Gus? Yang 1 namanya pun takbir intikal, takbir berpindah dari sujud ke berdiri. Ini kan enten takbiri. Allahu Akbar. Tambah 5 takbir hukumnya sunnah. Umpami wonten imam sing imam anyaran nyepake bacaan Fatihah apik banget. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, apik banget. Wis dicepakno sabbihisma rabbikal a'la. Wah, apik banget. Barang aku kudu maca ngene, barang takbir Idul Adha, delalah takbire ping pisan langsung Fatihah. Lali ora takbir ping 7 bacutane. Jenengan sebagai makmum pripun, Pak? Enten kejadian teng beberapa daerah makmume ngucap subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, karepe takbirmu kok rapi itu, Bos. Karepe ngono karepe. Ning gandeng ora iso ngomong nggih subhanallah, subhanallah ngoten niku. Niki berarti dereng sinau fikih. Sebab napa? Sebab salat Idul Adha, Idul Fitri takbir 7 kali tambahan niku hukumnya mboten wajib tapi hukumnya sunnah. Nah, tapi kadang ya takmir ya protes ngoten, alah Gus wong salat setahun ping pindho ae kok takbire dihilangi. Wah, wong rohnya Idul Adha niku lak takbir ping akeh. Allahu Akbar. Baleni neh. Allahu Akbar ping 7 kan ruwe teng mriku. Nggih mboten napa-napa nek ngoten. Tapi nek cara fikih takbir 7 kali niku hukumnya sunnah. Jadi kersane paham, oh sing niki sing wajib, sing niki sing sunnah. Termasuk salat jenazah kalau wau, takbirnya wajib tapi gerak tangannya niku hukumnya sunnah. Sehingga ketika ada orang sing salat jenazah gejedreg gur ngadeg ngeten iki tok ora obah tangane, ora obah sirahe, ngoten niku termasuk salat yang sah. Termasuk kategori salat sing naming ngomong tapi mboten perlu gerak. Nomor kalih enten salat melih napa? Wa sholatil marbut, salate wong sing dipenjara tur dipenjara ditawan carane diiket. Dene lak nembe enten viral. Mudeng Mas Hakim, sing diiket kaya mumi kuwi. Mek tak terangke kok ning masjid gak penak niku. Niku lak kelainan pikiran niku berarti iki. Jadi sampai mbuh karo bojone, mbuh karo kancane, mbuh kaya piye. Jadi pasangan main sing malam pertama niku ditaleni kaya mumi. Jadi mungkin dia duwe bayangan aku ku meh duwe bojo mumi apa meh piye. Jadi pasangannya niku diikat kaya mumi. Nah niku lah apa namanya? Ternyata itu pun ada. Di para ulama aku gawe contoh apa enek sing wong kurang gawean ditaleni kaya mumi. Ternyata dia ini enek berita nih. Nah ini juga ada contoh, ada tawanan, misalnya kita muslim, kemudian ditawan oleh musuh. Kemudian kita corone menawan, corone menapa? Tawanan ini apa bahasane menapa? Menawan. Corone memenjarakan. Nah, corone memenjarakan itu dideke teng papan, napa diturukke teng papan, kemudian ditaleni kan ora iso obah. Lah niku jenengan krungu adzan Allahu Akbar, ya tetep wajib salat.
Lah salate pripun? Salate berarti praktekno salat sing naming ucapan tanpa nganggo gerakan. Niku termasuk kategori yang diperbolehkan dan salatnya sah. Jadi niku sampai para ulama niku gawe contohnya nggih. Tapi nanti ada salat yang ucapan saja tanpa perbuatan sah. Apa itu? Nomor 1 contohnya salat jenazah, nomor kali contohnya salate wong sing ditaleni awake ora iso obah. Nomor 3 contohipun wal maridil ladzi yujri arkanas sholati ala qalbi. Orang sakit sing wis ora iso obah awake, jadi lumpuh total. Salate pripun? Ya omongan tok berarti. Mboten wonten gerakane. Lah niki merupakan contoh yang salat ngomong tok tapi mboten perlu gerakan. Senomor kali sakniki, salate obah tapi ora omong. Salate napa niku? Salat obah tapi ora omong. Dan niku sah. Salat napa niku? Nah niki petek-petekan niki. Enten salat obah tok, tapi mboten omong. Betul. Yaitu adalah kasolatil ahros. Nyun ngapunten, salate wong sing bisu. Jenengan kok ceramah, saudara-saudara, nek salat kudu maca Fatihah. Jenengan kok maca Fatihah dibatin ora sah. Kok ceramah nyun ngapunten di depan jamaah yang semuanya adalah orang-orang yang tidak bisa bicara, kan jenenge kan nyek berarti. Wong kabeh ora iso ngomong. Aku nek iso ngomong ya pengenku ngomong kok, wong gandeng ora iso ngomong, bisu. Maka bagi saudara-saudara kita yang difabel berupa tidak bisa ngendikan, berarti walaupun piyambakipun boten saged ngomong, gerakan tok salate dihitung sah. Saniki contoh yang nomor 3. La af'alan wala aqwalan. Ya ora obah ya ora omong. Salat napa niku? Hah? Salate wong bisu sing dicekel tahanan kok wau. Gitu. Salate wong bisu sing ditaleni. Ngomong ora iso, kecekel delalah. Ditaleni akhire ora iso obah. Maka piyambakipun ketika wayah salat, ya kudu salat, ya berarti praktekno salat. La af'alan ora obah mergo ditaleni, wala aqwalan lan ora ngomong mergo memang diparingi rizki untuk tidak bisa berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun niku sekedar petek-petekan dan niku kula mboten ngawon iki teng kitab enten. Jadi definisi salat tak perkataan dan perbuatan. Tapi beberapa kasus ada salat yang hanya perbuatan saja sah, ada salat yang hanya perkataan saja sah, bahkan ada salat yang orang ngomong ya ora obah sah. Sekarang poin yang berikutnya masih di dalam mukadimah. Fadlus sholati, keutamaan sholat. Hiya ruknus sani min arkanil Islam. Sholat ini merupakan hal yang sangat penting sebab rukun yang nomor 2 setelah syahadat. Jadi setelah kita bersyahadat, rukun yang nomor 2 adalah sholat. Wahiyya amududdin, dan dia adalah tiangnya agama. Bahkan kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cover terdepan dari buku catatan kita nanti adalah sholat. Kok sholat ini ku cover apik tenan? Kata Kanjeng Nabi, Allah gak ndelok bajutane, wis dihitung apik kabeh. Tapi kok sholate dihitung mboten apik, dihitung ireng sholate, maka wis kabeh dianggap ireng kabeh. Nah, makanya kita introspeksi diri. Kita sing wis ngaji niki introspeksi diri. Jenengan lan kula pengajian nganti wengi boleh, sunnah, afdol. Tapi nek mangkate jam 4 sore, kemudian mulai tekan ngomah jam 1, sholat subuh jam 8, berarti ninggal maghrib, ninggal ngisya, ninggal subuh. Luwih HP ora pengajian jenengan. Saestu niki kula pesen. Luwih HP ora pengajian. Ketika kita pengajian, komitmen sholat harus diperhatikan. Waya panggon, yo mampir golek musola. Harus komitmen. Maghrib. Isya bisa ditunda Gus, monggo ditunda. Mengke ketika dugi griya, monggo sholat. Tapi ketika subuh, ya ayo tangi sik. Perkara bar subuh tangi, perkara bar subuh turu meneh, ya ora apa-apa. Sebenarnya pas wayah subuh tangi. Harus ada komitmen dari kita, harus berubah, harus berbenah. Maka betul-betul kita harapkan, terutama damal pengajian, diperhatikan jamaahnya. Kadang yang ngapunten misal kula damal pengajian ba'da asar, misal damal pengajian ba'da asar. Kemudian kula umumke, monggo ibu-ibu benjing badhe wonten durpres.
Berarti kerawuan Pak Jokowi misalnya, jenengan disuwun rawuh jam kalih. Jam kalih niku lak berarti dhuhure wis asare dereng mlebet wektune. Jam loro kemudian kabeh dites ora enek bom, ora enek hal-hal yang tajam organe Pak Jokowi misalnya. Kemudian wis dicek kabeh, pas adzan asar pengajian lagi mulai jebret. Rampunge nganti maghrib. Niku panitiane berdosa. Sebab tidak menyediakan waktu atau tempat atau kemungkinan jamaah untuk sholat. Maka hati-hati, ayo diintrospeksi. Jadi kata nyuwun ngapunten, Wahabi niku ngelek-ngelek awak dhewe ya memang awak dhewe sing ngelek berarti. Ngoten mawon. Ayo ki lho pengajian Ahlussunnah ndak nabrak sholat ngeten. Nek nabrak sholat yang penting masih ada waktu sholat jenengan kula belani. Nanti di belakang akan ada penjelasan tentang waktu fadilah sholat. Sholat tepat waktu karo mundur setengah jam, mundur sak jam, tapi jamaah luwih akeh, acarane rampung, luwih utama pundi? Kok sampai mekaten jenengan kula belani panitia sing damel pengajian. Kula dalili dan dalil kula mantep nek dalil. Cara Wahabi cepet-cepet ora enak apa-apane lah nek kali kula niku. Iki kemaki ya ben kersane jenengan mantep. Tapi menawi jenengan sholat pengajiane model kados ngaten misale sing bar asar nembe mulai tapi jam loro ki wis mulai ana acara tetek bengak niku sampai sak sing ngisi, sak MC-ne, sak sapa-sapane durene waktu salat kabeh gara-gara mikir acara kabeh. Niku terus leh kula mbelani pripun ngoten lho jenengan. Mbok mesake kula. Misale kula di debat kali Wahabi, Gus Ari, saya pernah ada pengajian tempat saya pengajian selawatan, pengajian ngene. Lah nek ngoten terus leh kula mbelani pripun. Betul nggih? Jadi prinsip Buya adalah orang menghina kita nggak apa-apa. Orang mengolok-ngolok kita tidak apa-apa. Tapi jangan sampai kita berikan alasan untuk orang lain bisa menghina. Nah, sehingga betul-betul sholat niki merupakan tiang agama. Ayo dipertahankan. Wa fadluha azimun. Keutamaannya sangat agung. Kama waradat bihi al-ayatul Qur'aniyah wal ahadisun nabawiyah. Wen jenengan nyuwun Quran kathah, nyuwun hadis kathah. Dalil yang nomor 1, wa aqimis sholata lidzikri. Surat Toha ayat 14. Wah, Gus Ari kok ngapalke sak ayate sak surate, apik men, ampuh men. Mboten nampuh niki enten tulisane soalnya. Niki enten tulisane niku ayat surat Toha ayat nomor 14. Pun enten tulisane dadi kula garik maca mawon. Wa aqimis sholah, ayo dirikan sholat lidzikri. Lidzikri jangan salah memaknai. Nek dimaknai untuk mengingatku, kemudian itu dijadikan sebagai tujuan, engkau malah dadine kaya paham-paham sing orang gendah. Oh ternyata sholat niku lak tujuannya untuk mengingat Allah. Berarti ketika nek wong sing wis bendina kelingan Gusti Allah perlu sholat apa ora? Ora perlu sholat nek ngono. Kita perlu nyebrang ke Pulau Madura misalnya, perlu alat jenenge perahu. Berarti nek wis tekan Madura praune dienggo apa ora? Wis ora dienggo wis tekan Madura. Ketika sholat dimaknai itu, maka itulah paham yang sesat dan menyesatkan. Siapapun yang bilang, mau itu kiai, mau itu gus, mau itu habaib, mau itu siapapun, kok mengatakan sholat hukumnya sudah tidak wajib, bahkan mencontohkan dalam kehidupan sehari-harinya, ditampakkan kepada para jamaahnya bahwa dia betul-betul tidak sholat, maka silahkan ditinggalkan. Begini kalau sakit ngeritik, kalau kritik ya kalau sowanane. Menawi kira-kira dikritik kok malah soyo nesu, malah mudorotnya lebih hebat, maka segera tinggalkan. Orang usah golek sing model ngoten-ngoten niku. Wes doakan dari jauh, muga-muga ndang taubat, muga-muga ndang berubah, dan itu banyaknya dari kalangan kita. Banyaknya dari kalangan kita. Ada yang mengatakan, oh aku iki wis mendino dzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wis ora perlu salat meneh, wis kelingan Gusti Allah, sesat dan menyesatkan. Jadi hati-hati nggih. Jadi maksudnya Allah mengatakan wa aqimis sholata lidzikri. Salat tetap hukumnya wajib. Dan sholat niki merupakan wasilah kita untuk kita mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lain-lain sebagainya.
Bahkan kata para ulama radhiyallahu taala anhum, innas sholata afdolul ibadatil badaniyah. Salat niki merupakan saafdol-afdole ibadah badan. Ibadah badan niku napa? Salat, siam, jenengan kerja bakti niku ibadah badan. Kata para ulama yang paling afdol di antara ibadah badan adalah salat. Maka untuk kita yang diberikan rizki oleh Allah Subhanahu wa taala berupa duitnya cupet, berupa uangnya sedikit sehingga meh ngoyak sedekah akeh ora iso. Kita yang diberikan oleh Allah waktunya wangel, tidak bisa beribadah dengan waktu misalnya. Kita yang diberikan oleh Allah pikiran yang pas-pasan, dijak mikir iki ora nyambung, jak mikir iki ora nyambung, jak mikir iki ora nyambung. Tenang, jenengan masih punya sebuah ibadah sing jenengan monggo didadosaken thariqah napa? Salat. Salat niki merupakan salah satu thariqahnya para sholihin yang beliau memang kurang fokus di bidang dakwah, kurang fokus di bidang mengajar, tapi sholatnya dikencengi pol. Bahkan ada ulama yang top sekali, ngajar yo jaduk, kemudian mikir nggih oke, ibadah harta nggih ayo, ibadah badan nggih ayo. Niki ibadah yang paling sempurna sudah. Kabeh dinggo. Tapi umpama kita diberikan oleh Allah, ya Allah aku ki meh sedekah kok yo dinggo aku dhewe maem wis angel. Aku ki meh mikir jak mikir apa-apa ora gatuk. Ya wis jenengan niatipun aku tak ngibade dengan salat, ngata-ngatai salat. Wong dikekne jasmani ya jasmani ini dinggo ibadah sing temenanan. Ya sehingga nanti ada masing-masing porsi itu diberikan bagian oleh Allah. Yang diberikan jasmani berarti jenengan disuwun kali justru ayo Mas, ayo Pak jenengan ngibadahi nganggo awak. Wis pondok kira-kira ra iso nyumbang, ra iso ngopo diniati. Aku khidmah karo agamane Gusti Allah lewat melu kerja bakti ning pondok. Aku niat khidmah agamane Gusti Allah lewat khidmah ning guru, isa-isa, umbah-umbah, nyopir, duweku tenaga ya tenaga. Aku niat khidmah teng masjid Gusti Allah, nek bangun-bangun, nek apa-apa, nek laden, nek apa, aku niat khidmah. Itu ganjaran luar biasa. Sebab nyon ngapunten sing gelar karpet, sing gelar tikar, sing laden kira-kira kemakin apa mboten, Pak? Kemakin apa mboten? Enten mboten wong pamer, aku ndek iki laden ning kono lho, Dah. Aku ndek usung-usung son. Enten mboten wong sing pamer ngoten niku. Mboten enten. Tapi nek ceramah enten mboten wong sing pamer bar ceramah. Kula salah satune. Angger bar ceramah tak update status, alhamdulillah bar ceramah. Ngoten niku update status. Pamer. Imam pamer. Tapi nek nyen ngapunten marbot pamer apa mboten? Insyaallah kok mboten pamer. Relawan pamer apa mboten? Insyaallah kok mboten pamer. Dan itulah justru yang mendatangkan rahmat Allah nggih teng mriku niku. Di orang-orang besar yang kemudian berada di balik layar mensukseskan acara masjid, memakmurkan pesantren, memakmurkan majelis taklim, memakmurkan kegiatan para guru. Itulah yang di balik layar ganjaran ini nek cara kula paling ageng. Jadi sing kanca-kanca sing melu usung-usung, kanca-kanca sing melu gelari, kanca-kanca sing tekone paling awal mulia paling keri niku justru sing ganjarane paling akeh. Kula niki lak penak tok, teko pas wayahe ceramah mulih dikeki mangan gek diamplopi sisan. Ngono sing entuk jeneng kula. Sapa sing ceramah? Gus Ahmad Rifai. Sing entuk jeneng kula. Jadi kula niku belas nek cara ganjaran ora entuk napa-napa lah hasil. Mangkat mobil, medun dibukakno pintu. Nek karo cah nom-nom kadang diambungi tangane. Engko teko langsung lungguh panggung, mulih transit. Arep pamit mulih disangoni. Lah kan wis entek jatah kula teng akhirat niku kowe dibroki kabeh teng donya kenikmatane. Sedangkan teman-teman sing dari awal mikir ket rapat ki engko ngrawuhke sapa, ki engko sowan piye, ki engko ngene, ki engko pene sampai di hari H melu kerja bakti, sampai after acara, setelah acara melu kerja bakti. Ini sing luar biasa. Maka dari sini kami belokkan sedikit tadi bahwa ibadah niku monggo jenengan pilih sesuai dengan kadar panjenengan. Sing jenengan sing duwite akeh rasa kakean kerja bakti, sementing duwite metu ngono wae.
Ngopo kerja bakti kadang yo ora dijaluki roti ra metu. Nah, kadang mau sugih-sugih ngene ngoten niku modele. Oh nek mau sugih-sugih jenengan pun rasa melu kerja bakti, sementing napa-napa jenengan sing bayari. Niku termasuk tarikae jenengan. Wong sing kemudian iso mikir wen jenengan gawe acara sukses ngenen, ki kok ijine piye, ki kok piye, jenengan monggo jatahe. Sing kanca-kanca sing wektune longgar, awake kuat, ayo melu napa. Nah niki ayo kita berperan pada masing-masing sehingga kapal bernama Islam, bernama Ahlu Sunnah yang dinahkodai oleh para ulama dan kiai kita bisa berjalan pada lautan fitnah di masa sekarang ini. Fafarduha afdolul furudi wa nafluha afdolun nawafil. Bahkan ditambahkan oleh para ulama, ibadah wajib yang paling mulia yoniku jenenge salat, bahkan ibadah sunnah yang paling mulia niku nggih jenenge salat. Ya, niku tentang keutamaan salat yang insya Allah besok kita akan bahas tentang bab waktu sholat. Nah, nanti besok kita akan bahas tentang bab waktu sholat. Ada sholat itu yang waktunya wajib sekian, ada yang waktu fadilah, ada yang waktu lain-lain. Kemudian kita akan masuk ke dalam waktu sholat masing-masing sholat. Duhur niku waktune jam pinten, asar waktune jam pinten, maghrib jam pinten, subuh jam pinten, kan ada perbedaan sedikit. Menawi jenengan maghrib, pokok waktu maghrib niku gampang, nganti isya selesai. Duhur waktune nganti asar, asar waktune nganti maghrib. Lah nek subuh, napa nganti duhur? Nganti duhur penak, jam 10 esok mau salat subuh entuk berarti. Kan mboten ngoten. Nah, nanti akan kita pelajari. Nek maghrib ki nganti isya ora apa-apa, sak durunge isya sithik ora apa-apa. Kan ngoten iki. Nek asar nganti maghrib, nek duhur nganti asar, nek subuh napa nganti duhur apa enak nek ngoten iki. Rasa ngurip kelaran jam 4:30 nek ngono iki. Insyaallah akan kita lanjutkan. Jadi nyuwun ngapunten kula caosi cerita-cerita kersane